kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta Minggu 21 Juni 2020. Si pemena kerna kebaktin Minggu ras PJJ bage pe PA kategorial tetap denga silakoken secara mandiri i rumahta masing-masing. Si peduaken, kerna laporen perdalinen kebaktian Minggu, bage pe kebaktian PJJ ras PA kategorial, tetap imomoken kami i bas share arah WA Serayan Tuhan ras WA GBKP Ketaren setiap wari Sabtu. Si berikutna, kerna katekisasi nandangi anak-anakta si erlajar ngawan secara reguler, enggo ibenaken secara daring. I bas minggu si lepas, e maka man banta pertua diaken ras pengurus PJJ, gelah sikataken man anak-anakta si ikut erlajar ngawan i bas PJJ-nta, janah i bas kerjasamanta runggun gereja ngataken bujur ras mejuah-juah kita kerina. Si peempatken e me berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta, Aman Purba, ntah pe Bapa Nelson Purba, anggota PJJ Sektor 4, i bas tanggal 13 Juni 2020, i Rumah Sakit Eparina Berastagi, jam 23.30 WIB. Janah enggo ikuburken i bas tanggal 14 Juni 2020 secara liturgi GBKP, janah penguburenna i Simpang Ujung Aji, ibabai runggun gereja. Ertoto kita, gelah kerina keluarga si nitadingken orang tua kekelengenta enda sehat ras mejuah-juah, janah pedas dat pengapul i bas Dibata nari. Bage pe, runggun gereja ngataken bujur man banta kerina si enggo muat bagin arah kebaktin-kebaktin si ilakoken i tengah-tengah gerejanta, bage pe si enggo nehken tanda pengataken bujur ras bagin perpuluhen. Enda me piga-piga momo si isehken kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. I bas Kejadian 2 ayat 15 ningetken kita, maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahin, lako njagai, dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasu man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta, alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Alu mehamat man banta kerina iundang tedis ras kita rende. erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang, ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Mari sipenakit puji-pujinta man Tuhan i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ras kita rende. Kinilangasupen manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina ndia kiniteken si tutus jaga kesegambarenta ras rupa Dibata? Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli, pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Bengket kita ku paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepandu aku tudu ras tempasNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng atendu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupandu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari arah ende-endenta. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengkuang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenaki puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi arah ende-endenta. perpulungen, banci kam kundul. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena, si nibuat i bas Pengerana 5 ayat 18 seh 20, bagenda Kata Dibata. E maka kueteh maka la lit terulin man banta si akatan nginem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me si kerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Bapa i Surga i bas penemanindu kegeluhen kami. Janah meriah kal ukur kami bas pemeliharan Tuhan, tetap kami sehat mejuah-juah. Bapa i Surga, ermetedeh ate kami tetap megiken KataNdu. Meteh sura-sura Tuhan guna idalanken kami bas geluh kami tep-tep wari. Kam Bapa si nampati, gelahna ngasup kami Bapa megiken KataNdu, erpengangkan kerna KataNdu, dingen tambah kiniteken kami arah KataNdu, si mpegegehi kami ndalani wari-wari kami. Terpujilah Kam Bapa, i bas Yesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta bas minggu enda, minggu enda Minggu Etika Kerja. Ibuat bahanta i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh ayat 15, bagenda firman Tuhan. Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedonia. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna, nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda pengogen firman Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, khususna perpulungen GBKP Runggun Ketaren enda. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, minggu enda ikataken Minggu Etika Kerja, si mperingeti kita maka erdahin e, e me persuruhen Dibata. Dibata si nuruh kita erdahin. Tangkas enda banci siinget, siidah i bas Pedah 10 bagin si peteluken. Kai nina Tuhan i bas Pedah 10? "Inget ras pebadiakenlah wari Sabat. Enem wari kam erdahin, janah wari pepituken, pebadiaken wari Sabat." Ngatakensa, maka Dibata e nuruh kita erdahin ras ersembah sejajar e. Erdahin ras ersembah e sada dereten si penting. La ia si ganjang teruken, ganjangen ersembah asang erdahin, ntah ganjangen erdahin asa ersembah. Tapi duana e sederetan yang si perlu kita dalanken. Perpulungen si kelengi Tuhan, isuruh Tuhan erdahin em jadi persembahenta, ersembah e em dahinta. Bage kira-kira arah pedah peteluken enda ndai. E maka persuruhen si imaksudken i jenda kalimat perintah. Dibata yang memberikan perintah guna erdahin. Guna erdahin. Jadi erdahin e me tanggung jawabta. I bas kita ndahiken dahin e, kita ngueken persuruhen Tuhan. Persuruhen Tuhan labo saja dahin pandita, ntah pertua diaken, ntah guru sekolah minggu, song leader, pengurus PJJ kategorial. Tapi erdahin e kerina jenis pekerjaan. Adi bahasa Indonesia, segala pekerjaan. Jadi masuk i je tukang bangunen, masuk i je tukang pangkas, tukang salon, tukang sepatu, supir, perjuma, perbinaga, pengusaha, entah PPNS atau medis, pilot, kopilot, kepala desa ras kerina tingkat-tingkatenna. E kerina adalah persuruhen Tuhan. Jadi la lit bas kita enda si la persuruhen Tuhan. Kerina persuruhen Tuhan. Ras Tuhan ndilo kita kerina erdahin. Introitus ndai ngatakensa, "Adi medem-medem saja nge kam, musil nge kam. Tapi adi mejingkat kam erdahin, cukup keperlun geluhndu." Enda enggo sada hal si perlu iimani akap kami, perlu kal i je jadi sada kiniteken, engkai maka bage nina Tuhan. Sebab Dibata nge si memelihara geluhta. Erdahin e adalah panggilan dan tanggung jawab. Jadi erdahin labo kepeken guna ncukupken pangan guna beltek. Erdahin e ngueken persuruhen Tuhan. E maka selebihna Tuhan si memelihara geluhta. IcukupkenNa rikutken kai si perluken kita. Jadi erdahin adalah persuruhen Tuhan, tanggung jawab dan panggilan. Contoh kalak si erdahin, si megegeh erdahin, gigih erdahin, tapi la ka ia lupa ersembah. Sejajar banna erdahin ras ersembah, e me ogenta ndai si Lidia. Perpulungen si kelengi Tuhan. Lidia enda e me kap kalak berkebangsaan Eropa. Ia me pemena jadi kalak Kristen i kutana. Janah ia sekalak diberu yang pemberani. Ia kalak si mandiri, memiliki sifat murah hati, percaya diri ras terbuka. Enda kataken, pertandaken kerna si Lidia. Gelar kutana e me kutana Lud i daerah Asia Kitik, termasuk e wilayah Turki adi genduari. Tading ia i kota Tiatira, si terkenal kal i je produsen utama kain ungu. Kain enda isenangi pejabat-pejabat negara ras pengusaha-pengusaha. Banci kataken, si senang ku bas kain ungu, yang berminat ku bas kain ungu enda adalah kaum elit, kelas menengah ke atas. Bage me usaha si ilakoken Lidia. Erkiteken urusan dagang, erkiteken enda pebisnis. Enggo ndai sikataken maka persuruhen Tuhan e kerina jenis pekerjaan e banci idahiken. Lidia adalah pebisnis yang hebat, pebisnis yang handal, pertiga-tiga, perbinaga si luar biasa. Lidia pindah i Tiatira nari ku negara Makedonia, e me kota Pilipi. Banci sinen me, ndai de wilayahna, wilayah Eropa, kutana ndai, i kuta Tiatira nari, pindah ku negara Makedonia daerah Pilipi. Enda labo kotana ngenca pindah, negarana pe pindah, benuana pe pindah. Luar biasa perjuangan Lidia. Engkai maka ia milih kota Pilipi perluasan perdagangenna, perluasan usahana? Sebab kota Pilipi enda e me kota yang 17 kilometer i daerahna e kota pelabuhan. Alu bage, i bas kota pelabuhan tentu si bertukar masyarakatna i mancanegara, internasional. Ras daya nilai, daya masyarakat untuk membeli cukup tinggi. Adi sipergermetken, Lidia pintar melihat situasi dan peluang. I ja melala kalak si berminat kerna perbinaganna, i je bukana cabang usahana. Jadi dia termasuk orang yang kreatif, ras dia memanfaatkan peluang yang ada. Gundari kepeken bas erdahin e, perlu kita ngenen situasi, ras megermet ngenen situasi. I ja cocok usaha, kai si cocok i je usaha, ise si nukursa. Tentu e kena jadi pemikiren. Ras Lidia, orang yang cukup hebat, pintar, itehna maka daerah Pilipi masyarakatnya cukup tinggi untuk membeli usahana kain ungun ndai. Situasi si e ka nge mbereken Lidia kesempatan mengembangkan usaha. Perpulungen si kelengi Tuhan, kegigihan Lidia enda labo kepe bas erdahin ngenca. La bas erdahin saja, labo empetna erdahin e, uga maka banci reh buena ka penjualan, uga maka usaha lebih berkembang, uga maka banci ka buka cabang i negara si deban, i negara si deban. Tapi Lidia adi wari Sabat kalak Jahudi, ia bengket ku Rumah Pertoton. Ras setiap wari Sabat, ia ikut megiken pengajaren kalak Jahudi. Ia la kalak Jahudi, tapi merincuh kal ia megiken pengajaren Kata Dibata, si mbereken semangat man bana ndalani wari-wari kegeluhen enda. Jadi, kerincuhen ukurna e me si erbahansa tutus kal atena reh ku Rumah Pertoton. Adi marenda langa lit Rumah Pertoton sebab i Pilipi labo kota kalak Jahudi. Tapi kerina lit kalak Jahudi si ringan i jah, bahanna sinagoge-sinagoge, rumah-rumah, rumah-rumah ingan pulung. Bage pe ikuti Lidia nge. Labo ia nen galangna gedungna, tapi rumah-rumah pe ikut Lidia beribadah ras kalak Jahudi. Jadi, bekerja nina ndai Tuhan, 6 wari erdahin, 1 wari beribadah, Lidia e dalankenna. Terus ia beribadah. E maka sidah perkembangenna, Paulus pe singgah ku kuta Pilipi ras teman-temanna. I bas Paulus singgah ku kuta Pilipi, idaramina rumah-rumah pertoton kalak Jahudi. E maka i je me perjumpan Paulus ras Lidia i bas rumah pertoton e. I je tutus ate Lidia megiken pengajaren Paulus. Adi selama enda pengajaren kalak Jahudi si ibegikenna. Tapi enda begikenna Paulus si nuriken kerna Yesus Juru Selamat doni. Jadi lit perbedaan pengajaren. Selama enda ibegikenna kai nina kalak Jahudi tentang sunat, tentang hukum Taurat, si ibegisa. Tapi kenca reh Paulus ibegina berita yang baru kerna Yesus Kristus. Melala lenga angkana kai si ikataken Paulus i bas rumah pertoton e. Tapi la ipediatna la angkana, e kalak si pintar, kalak yang bijak, tidak mau dia mendiamkan yang tidak tahu. Tapi adi la tehna berjuang uga ndaramisa gelah ieteh. E maka tenahkenna Paulus, "O Paulus, singgah kam bas rumahku ya. Mbue kel ateku si kusungkun man bandu." Keinginan tahu tentang firman Allah memberanikan Lidia mengundang Paulus datang ke rumah. E maka meriah ukur Paulus pe reh ku rumah Lidia ras teman-temanna. E maka i rumah tetap iajarina Lidia. Jadi selain i bas rumah pertoton, ku rumah pe ajari Paulus si Lidia kerna berita Yesus Juru Selamat doni enda. Meriah kal ukur Lidia, kenca enggo tambah pengangkanna, tambah pengangkanna. Nina ndai bas pustaka i bas ogenta ndai, Kesah Si Badia si mbukaken pusuh ukurna. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus, e maka iperidiken ia ras sada jabu. Sada jabu, labo ituriken maka Lidia i jenda enggo erjabu, enggo lit perbulangenna, enggo lit anakna, la ikataken i bas ogenta enda, tapi sada jabu ningen e banci saja pegawai-pegawai Lidia si nterem. Kerina kalak si tading bas jabu Lidia. Si erdahin bas rumahna, si erdahin bas tokona, si nampati ia berusaha, kerina e iperidiken. Luar biasa Lidia. Jadi, iman itu adalah pusat segala-galanya man Lidia. Kata Dibata e kepeken si mpengasup ia guna banci memanage jabuna ras usahana. E maka nina, "Peridiken kami." Peridiken ia ras isi jabuna. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kenca ia enggo iperidiken, kenca Lidia iperidiken, tawarkenna rumahna e man Paulus, ingan persinggahen Paulus setiap ia lawes erberita si meriah ku daerah-daerah sekitar Pilipi. E maka rumahna nari nge Paulus dungna meritaken kata Dibata. Meriah kal ukurna. Si luar biasana ka, Lidia membuka rumahna jadi tempat ibadah. Bas rumah e ingan eribadah, itenahkenna ka kalak si deban i sekelewet-sekelewetna. Ras ermomo ia man si nukurna, "Wari Minggu kari reh kam ku rumah kami, anak, i je kari kita kebaktian," nina. Ise si reh ku tokona, ise si reh ku rumahna e ipersingetina. Ermomo ka ia maka rumahna e jadi tempat ibadah. Jadi adi bas kuta Pilipi, rumah Lidia me gereja yang pertama. Ingan ersembah. Ras ia ermomo. Perpulungen si kelengi Tuhan. Idah kal i je Lidia ndalanken kata Dibata ndai erdahin ras ersembah. Tutus atena bas erdahin, tapi tetap kam ia ersembah man Dibata. Bahkan erdahin e enggo jadi penembahenna man Dibata. Arah erdahin e ingetkenna rusur kalak si deban gelah erkemalangen man Dibata. Jadi pekerjaannya enggo maba berita si meriah man kalak si deban. Usahana ndai pe jadi sarana erberita si meriah. Tuhu-tuhu kal adi siden kegeluhen Lidia, erdahin ras ersembah e enggo sembaba. E enggo sembaba. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen ku bas ogenta, maka ndai kataken arah ogenta, nggeluh enda la ndekah. Bas ogenta kitab kuan, Pengerana 5. Maka geluhta la ndekah, kentisik ngenca kegeluhen enda. Ras Dibata si mereken kegeluhen e man banta, Dibata si mereken kesempaten e man banta, Dibata si mereken gegeh man banta. Kerina e ipakeken guna erdahin, ertanggung jawab i bas kai si ibereken Dibata man banta. Janah waktu yang singkat, geluhta la ndekah. I bas la ndekah e banci min sinikmati hasil pekerjaan kita. Jadi kalak si ngasup ngidah pasu-pasu Dibata arah pendahinna nge si ngasup ermeriah ukur ras si ngasup ngataken bujur man Dibata arah hasil pekerjaannya. Enda me Minggu Etika Kerja. Jadi sekali nari kataken kami, erdahin la kepe guna ncukupi kebutuhan beltekta. Erdahin adalah memenuhi panggilan kita kepada Tuhan. Selebihnya, kalak si tutus erdahin ipelihara Tuhan geluhna. Ibaba kami ku bas situasi sekarang. Labo kuakap lit nari jelma, apalagi kalak Karo, mekisat erdahin. Adi kusungkun pusuhndu e sekalak-sekalak perpulungen, uga kal pe lanai lit kalak Karo si mekisat erdahin. Ape ka virus corona ngayak-ngayak. Lanai la erdahin pe kita la cukup ninta rusur, apai ka perjumba-jumba i kuta kami ah, perbinaga mesera kerna datken untung. Si perjumba binaganna pe la lako, uga ningen la erdahin. Enggo ka binaga murah la ka kari kita erdahin. Kai nari me ateta, me bage. Adi kupergermetken, orang semuanya sekarang bekerja. Anak Permata pe la man lit si nganggur menurutku ya, agia singen kari uga anak Permatanta, sebab enggo melala ke fasilitas kerja diberikan, apalagi bas teknologi enda dengan bisnis online. Ya, beluh buka aplikasi enggo banci erbinaga i je, kuakap Permata-Permata erbinaga pulsa pe banci i je, erbinaga sepatu, erbinaga kai pe enggo banci dengan sistem online. Corona memang menuntut kita dengan memaksimalkan teknologi, akap kami melala kita enggo muat bagi i je. Penungkunenna, lit kinlah kita si nginget ersembah man Dibata, la kinlah erdahin e si empet kal kerinana, suari berngi erdahin gelah ninta cukup, tapi piga persen si ndahi Dibata bas kegeluhenna tep-tep wari? Berapa persen kita yang mencari Tuhan? Adi si kota besar enda banci nge perbanken lit bagenda live streaming, lit kalak si erkebaktin, lit melalui rekaman, lit kalak si ngikuti kebaktin. Adi kami kuta-kuta Doha, bereken kami kertas-kertas ngenca man perpulungen enda balonenna pe, lo ogena pe. Adi menurut pemantauan kami, adi kuta-kuta wari Minggu e pe lanai bo ingetna wari Minggu. Mesera kal ngiahken guna ku perpulungen, ngiahken guna beribadah, ersembah ningen e sulit kal. Adi erdahin ndai enggo nge melala si erjuang erdahin, tapi bas ersembah e piga persen kalak Karo ersembah man Dibata, e jadi penungkunen. Jadi wari enda ibabai kita, nina ndai Tuhan, enem wari kam erdahin, sada wari pebadiaken wari Sabat. Janah la gedung gereja adi sidah ndai Lidia, bas sinagoge berarti rumah-rumah ingan pulung. Pepulung telu kalak, empat kalak rumah bas jabundu, i je muji Dibata, em ingan ersembah. Dungna Lidia bukana rumahna guna ingan ersembah. Akap kami enda sada hal si penting kal man perpulungen rikutken corona enda gundari. Mari bas rumah tanggata buka ingan perpulungen, sebab je nge gereja e. Kam kap gereja e, kam kap rumah ibadah e. Tubuhmu adalah rumah Tuhan. Bas kitab Korinti ikataken. Berarti empat kalak, lima kalak gia kita sada rumah, nande, bapa, ikut anakta, permatanta, saitunta i rumah, mari bersama, lima kalak pe kam, buka rumahndu, ingan ersembah. Sebab wari enda temata, erdahin ras ersembah, e sembaba, la siganjangen, ula buen erdahin ersembah kurang. Ula ka ersembah ngenca erdahin la lit, tapi ersembah ras erdahin e sejajar ras e persuruhen Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kata enda mpersingeti kita, gelah Dibata e si ban jadi penggurunta. Fokus segala pekerjaan kita adalah Allah. Kai pe si bahan kita guna kemulian Dibata. Inget, kalak Israel bas padang gurun 40 tahun la ia erdahin pe, ipelihara Tuhan geluhna. Gundari kune gia mesera ekonominta, labuh kita erkiteken erga-erga murah, si pertiga-tiga pe ngelabuh, supir motor pe ngelabuh. Inget, adi tutus kam bas erdahin, Dibata memelihara geluhta. Bukan karena hebat kita, tapi Tuhan pasti. Ras gundari pe hadir nge Tuhan masu-masu kita. Tuhan si ersemulih man banta kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo dengkehken kami kataNdu. Maka idilondu kami, isuruhndu kami lako erdahin, enem wari erdahin, sada wari mpebadiaken wari Sabat. Tuhan, malem kal ate kami sebab erdahin e labo guna memenuhi kebutuhen geluh, tapi erdahin e tanggung jawab man Tuhan, si ncukupken keperlun kami e me kap Kam. Ras tek kal kami maka ietehndu kerina keperlun perpulungenndu. Bujur Bapa, pelihara perpulungenndu, pekena-kena perpulungenndu, Cukupken kai si iperlukenna Bapa, malemlah ate perpulungen, i bas ia erdahin, igejapkenna maler perkuah ate Tuhan man bana. Terpuji Kam Bapa i Surga, i bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita tedis kerina, siakuken kinitekenta bagi pengakun kalak Kristen bas doni enda, nintalah sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Ersikap kita kerina ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukur. Iher kita ngendesken persembahenta ras kita rende muji Tuhan. Mari ras-ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Bujur Bapa i Surga, tangkas igejapken kami pasu-pasuNdu si impar man kami. Tiap wari kami ndatken kecukupen geluh, ras igejapken kami pendahin kami pe bekas pemasu-masun Tuhan. Kerina denga kami banci erdahin, berekenNdu denga gegeh kengasupen ras terang wari. Bujur Bapa i Surga, i bas setiap kesempaten si aloken kami denga i bas Kam nari. Meriah ukur kami, Bapa, endesken kami me persembahen kami man Tuhan, janah enggo pepulung kerina perpulungenNdu i bas jabu-jabu kami nari nikapken persembahen. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina perpulungenNdu si enggo nehken persembahen man Tuhan, gelah tetap reh ngasupna ia nggejapken uga belinna keleng ateNdu, gedang-gedang wari kegeluhenna, seh maka dirina pe ipersembahkenna man Tuhan, erta-ertana pe, rumahna pe, kerina jadi persembahen man Tuhan. Bapa i Surga, i bas kesempaten enda, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu i tengah-tengah runggun kami, runggun Ketaren enda. Pasu-pasu perpulungenNdu, Tuhan. Meriahlah ukurna ndalani wari-wari geluhna, amin pe gundari kami idenden perbeben. Lit sakit pinakit erkiteken virus corona enda, bahkan piga-piga teman kami si enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Bapa i Surga, pasu-pasu kerina perpulungenNdu, la eraru ate, la mbiar mbegi-mbegi berita si seh man bana kerna virus corona enda. Tapi em dalan-dalan kami reh ngerembakken dirina ku Kam, sebab Tuhan kal nge si ngaturken kegeluhen kami. Erbage cara bahanNdu, Bapa, guna pekena-kena kami. Bahan kerina perpulungen e reh ngasupna ersembah, ndahi Tuhan bas geluhna setep-tep wari, sebab Tuhan si ngaturken kerinana. Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami, keluarga kekelengen kami, Bapa Nelson Purba. I ja Tuhan, senina turang kami enda, orang tua kami enda, e me Bapa Nelson enggo idilo Tuhan. Ertoto kami nandangi keluarga kerinana gelah terapul dingen megegeh. Terlebih Bapa, kekelengen kami, orang kekelengen kami naras Bapa Denis Purba, ras Nora nande Stella beru Purba, e me anak-anak si itadingken orang tua kami Bapa Nelson Purba enda. Kerina ia ras keluargana ipasu-pasu Tuhan. Rikut ras sangkep nggeluh kerina Bapa, pedas megegeh, pedas terapul. I bas situasi bagenda marak virus corona i je ia arus eraru ate. Banci saja Bapa, la bagi ukur i bas proses peradaten seh ku penguburen ndai pe, tapi bahanlah gelah teralokensa situasi enda kerinana, ngasup ia ngalo-ngalosa sebab situasi kin si erbahansa bage. Tuhan, sampati Kam kerina keluarga, ras runggun gereja si nehken kata apul-apul pe tetap banci nehken kekelengen man keluarga kami enda, Tuhan. Bujur Bapa, KesahNdu si Badia ula erleka i bas keluarga kami enda nari kerinana, tiap wari mereken semangat pengapul, alu bage pedas kerina keluarga terapul. Bujur Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi situasi perpulungen kerina Bapa. Kecibal perpulungenndu sekalak-sekalak kerna pendahinna, rikutken si enggo ndai ikataken isuruhndu kami erdahin. Melala kal profesi perpulungen e, lit perjuma-juma, pertiga-tiga, supir motor, tukang bangunan, pegawai negeri, pengusaha, medis, guru kerinana Tuhan. Seh ku polisi, TNI, kerina jenis pekerjaan si inanami, si idahiken perpulungenndu, pasu-pasu Kam, Bapa. Melala kal i je pasang surut dalam hal ekonomi. Tapi Tuhan tetap mereken semangat man perpulungen e. Gelah kai pe si idahikenna Bapa, igejapna i je tan Tuhan si melias masu-masusa. Seh maka la patah semangat perpulungen e, Tuhan. Sampati Kam, Bapa, malemlah atena ndahiken dahinna si tep-tep wari. Igejapnalah pendahin e persuruhen Tuhan, alu bage tiap wari meriah ukurna ndahikenca. Tuhan, ertoto kami nandangi para medis khususna, si erdahin ngepkep-ngepkep anak-anakndu kerina si kena virus corona, Tuhan, si nampati kerina perpulungen-perpulungen, bahan gelah para medis enda pe tetap semangat, tetap ernalem man baNdu, bereken Kam man bana tenaga, kekuatan, kesehatan. Alu bage Bapa, la erlatih-latih ia melayani masyarakat si iberekenndu guna ielaina, e pe persuruhen Tuhan kap. Bujur Bapa, teman-teman kami si paksa enda, si enggo positif virus corona, isolasi mandiri ntah i rumah sakit pe ia, pasu-pasu Kam kegeluhenna Bapa, bereken semangat man bana, maka si enggo virus corona banci denga sembuh i bas sakit penakit e nari. Semangat e Bapa nambahi ia guna banci pedas madan i bas sakit penakit e nari, Tuhan. Ertoto kal kami, ilawat Kam kerinana, Bapa, sebab labo lit terligen i bas Kam, Kam berkuasa pepalemken kerina kalak si sakit. Enda pemindon kami, pengarapen kami banci sembuh i bas sakit penakit e nari, Tuhan. Bujur Bapa, keluargana pe kerinana tambah-tambahkenNdu pengharapen ras kinigenggengen, dingen tetap ia ernalem man Tuhan saja. Terpujilah Kam, Bapa. Nandangi pemerintahan kami, kami ertoto, gelah tetap mereken kebijaken-kebijaken si ngukuri rakyat, si mereken kesejahteraan man rakyat. Alu bage Bapa, pemimpin-pemimpin kami pe ersada arihna, la ia menyelewengkan anggaran-anggaran si deban, tapi adi e guna rakyat, penuh berekenna man rakyat e, Tuhan. Tek kal kami Bapa, berekenNdulah kepentaren kerinana man pemimpin-pemimpin kami. Bujur Bapa, nandangi gerejaNdu pe, tetap jadi alatNdu nehken Kabar Baik, nehken kekelengen ku sekelewet kami. Bahanlah gereja GBKP enda jadi pasu-pasu man kerina jelma i sekelewet kami. Bujur Bapa, dengkehkenNdulah kami, dengkehken pertoton kami enda, sebab reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Perpulungen, mari ras-ras kita tedis, sibelasken me perpadanenta man Tuhan. Ingetlah maka kam itepa Dibata, maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Sipepaguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Mari ras-ras kita ertoto, bagi iajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, aloken pasu-pasu idur Dibatanta nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.